Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, aijja beci dhoóñr ar beci zoruri hóbor loi házir ói. Toi báiyain, zibá dhil asé, íba goríbolla buli Iranor razi óiye dé dahá zar. Toi ar dhil íbar babote Israelor torfóttu ki hoór, Netanyahuye ki hoiyé, ar hálot ki soler, inor babote hoiyé. Toi aijja añára ziyán riport dekír, yián de Iranor ze foreign minister asé, Arakci, Abbas Arakci, íba nize bade tweet gorí hoiyé dé, mani zibá ki asé, agreement asé, zibá dhil asé, íba óit fare, íba ahéri signature óit fare, en gorí hoiyé. Mani Iran mani razi óiye dé yián dahá zar, óit fare en gorí hoiyé. Toi zibá ki asé, Abbas Arakci asé, íbar torfóttu hoiyé. Toi yar bade íbar torfóttu arekkán hotá hoiyé dé ki en hoilé, eçé media ókkole ulda fulda masala bóut dawa gorédde asé. Hodin media e lilla gorí óibo yá, ar hodin media hoódde ei mani topic inor uore óibo yá, ar hodin media hoódde inor uore base gorí óit fare yá. Mani ítara hodin ki goijjé, 15 wan, 16 wan, yá toba nasta no wan. Uggwá ítara mani list jari goijjé media ókkole, bóut media ókkole. Te añáttu list asé, añára list funaiyum, kessú list. Toi kintu Iranor ze foreign minister asé, íbaye hoódde mani media ókkole zin dawa gorédde asé, bóut illa, mani inottú basi táikke en hoiyóre hoór, añára nize bade public goijjum. Hondilla gorí agreement ódde, kiyór kiyór uore agreement ódde, dhil íba, inore añára nize mani íbar torfóttu hoódde, foreign minister or torfóttu hoódde, añí nize ki goijjum, añárattu hók, public ókkolore in hoón, public ókkolore in dehón, te endilla añára goijjum zette óibo. Te aijja media ókkole dawa gorédde asé, inottú basi táikke en hoiyóre hoiyé. Toi dhoóñr dhoóñr media ókkole to ma dawa goijjé, añí onorare kessú endilla daháiyum. Te házir onora soiya, ei media ma zin dawa gorér, házir hon ine misá óibo en hon no. Te Iranor foreign minister hoitó de basi táikke, añára nize public goijjum. Te dawa onora soiya zin goríbo, zinor uore agreement óibo, illa Iranor illa hotá zin hoiyé soiya onora. Te endilla Lebanonor mazé hámla gorá bon gorá foribó. Kende? Fura cúrut hoódde Lebanonor mazé hámla bon gorá foribó, elaka sairó uore to hámla bon gorá foribó, Middle East or mazé fura cúrut endilla hoiyé. Yar bade Amerikaye endilla ze hono zagar mazé baár decor mazé endilla hono ekkán mamela mazé interfere no goríbo, no gorá foribó. Ar endilla zin ki ókkol asé, endilla zin block ókkol asé, in loi féla foribó. Ar endilla aró Iranor zin sanction ókkol lagaiyé, in tuli féla foribó. Te endilla Iran hoódde 300 billion foijjonto tiya endilla ki gorá foribó, diya foribó. Te ere bútore 22, endilla 24 billion agottú diya foribó. En hoiyóre hoiyé. Te 2 mac foijjonto, mani 60 din foijjonto agreement ibá solibó, mani ham in solibó, in solibó, ade ahérittun, mani ahérittun 60 dinor matá mazé ere nuclear or hotár uore hotá óibo. Mani mutmat hotá zin bout topic ókkol beca beci asé, añí bekkún explain no gorí, añí zoruri zoruri hotá hoiyé dé. Te mani zedin hotá hoibó de asé, topic asé, zinor uore sign óibo, in zodi gorédde óile cúndor gorí duní dece manedde óile, tunor mazé Iran hoódde 60 din foijjonto saibó. Yar bade ahérittu zaiyóre, 2 macor ahéri ahéri zaiyóre, tunor mazé nuclear or uore ahéri hotá solibó. En hoiyóre Iran mani endilla házir media ókkole dawa gorér, dawa goilleyó endilla Iranor torfóttu hoódde añára proxy zin elakar group ókkol asé, inor babote de, ar endilla aró dhoóñr dhoóñr mudda ókkol babote hono hotá no hoir. Ar cóñço cóñço zin asé, inor babote hotá hoir, en hoiyóre hoór. Te arekkán jinis, iyar mazé Iranor foreign minister e hoiyé dé, tuáñra agottú kessú uán iyan tun tun no saiyó, no fúinno, añára hoiyum en hoiyé ziyán hotá hoiyé. Kiyal onorattún iyan raká foribó, añí iyan rakír. Te uggwá public or kúlasa, media ókkolor kúlasa onorar mottó explain goijjí dé. Te Iranor zibá ki asé, parliament speaker asé Galibaf, íbar torfóttu hoiyé dé cúndor ziyán hotá hoiyé. Íbar torfóttu hás gorí bái Irane zibá nuclear or babote hotá asé, íbar ahérottú kiyólla hoiyé, hoi faro né? Ki añí ekkán buzá mutabek, añí nizor nizor uggwá báfi dé, añár báfai añáttu aiccí dé, báfai añár demakor mazé yá aiccí dé. Asóle onora báfai zin hotá topic mesal nuclear or ageyó 10-15 wán hotá táibo, ó ki no topic tákibo, yián mana foribó, endilla gorá foribó, endilla gorá foribó, endilla gorá foribó, edún tiya seize gorí zedún diya foribó, edún. Te ahérittu zaiyóre nuclear or babote hotá hoibó dé kiyólla hoilé, añí ekkán demakor mazé loi dé, Irane hoódde ahérittu kiyólla hoilé, mani Amerikaye mesal yar agottú zin wada goríbo 10-15 wán, in zodi furan no gorédde óile, ó ki no, 2 macor bútore yá, in furan no gorédde óile te nuclear or mazé zibá hotá hoibó, Íbar mazé Amerikare keéngori biccác goríbo, onora uggwá báfo sai. Étolla buli Irane folosi gorí óre nuclear or hotá zibá asé, íbare ahírottú félai yar agottú hotá bekkín diyé. Amerikaye saidé yar agor hotá ziín diyé, onora fura dahái kessú. Ín zodi mane dile buzá zaibo de Irane hoódde, Amerikaye eddin ziín wada goijjé bekkín mainné, tóile uáno manibo. Ín hoiyóre uán nuclear or hotá ahírottú gorí félai diyé, ar buzá báin. Tamakor mazé onora yó buzi faribén, Irane nuclear or hotá ago héri, ahéri mazé loi zai kiyólla félai. Tóile ín buijjó né, añár buzar mutabek. Kintu Iranor ze parliament speaker asé, íbar torfóttu hoódde ze ki goríbo asé, zibá deal goríbo, íbaré ki no táka foribó. Honó ekkán mane comment no táka foribó, mane endilla óile endilla óiye, endilla to endilla óiye, en hoiyóre zibá agreement asé, yó honó ekkán bec kom no táka foribó, íbar honó rasta nái, en hoiyóre hoiyé íbar torfóttu. Asóle bilkul hotá yián sóiyi, kiyólla hoilé añára yiánolla buli endilla óiye de, yiánolla buli endilla óiye de, yiánolla buli hamla goijjé de. Ín zodi kahani zodi deal goríbar somot sole, deal abar bañi zaibo goi. Jong abar cúru ói zaibo. Tóbe en hás gorí Israele to deal bilkul no sar, kiyólla hoilé onora sar. Lebanonor mazé hamla bon gora foribó hotá asé, kintu Israele aijjó foijjonto Lebanonor hamla gorér. Amerika Israelor deal no óiyo, thík asé, kintu Israele zibá Lebanonor lagatar hamla gorér, íba ekkán jinis buzá za. Irane ze guccá gorí ehón Lebanonor hamla gorér de, yián deal no goijjum. Ehón hoódde no saádde, Israele yián hoór no saádde. Te kiyólla hoilé Israele jong hótom ówa hoóde bilkul no saá, étolla buli Israele Irane zeçé hamla no goittó hoór, eçé hamla goríre jongore jari rakér. Ar zibá deal óibolla saár, íba no goríbolla buli, no óibolla buli furafuri kucíc gorér. Tóbe en hás gorí zibá Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu asé, ítar torfóttu ki hoiyé sóiya, zibá deal óiye íbar babote, íbar torfóttu lamba somoi foijjonto mane Irane ki gorí no fare, nuclear hásil gorí no fare, mane ki goijjé, hás goijjé. Ítar torfóttu hoódde mane zibá full agreement asé, mane ki, mane endilla zibá agreement asé Donald Trump ar endilla. Yar mazé íta hoito mane ítar torfóttu hoódde 30 bosór foijjonto mane kucíc gorát accílam, mane UN or mazé ar alok alok zagar mazé Irane nuclear banai no fare fán. Toi ítar torfóttu aró hoódde nuclear loi mane Donald Trump no aile mane hotá hoi asé de, zeto foijjonto añára táki eto foijjonto mane Irane nuclear banai no faribo bilkul. Donald Trump añára mane zeto foijjonto añí táki, zeto foijjonto Donald Trump táki, eto foijjonto Irane nuclear mane banai no faribo de añára agreement asé. En hoiyóre hoiyé. Toi ítar torfóttu mane aró bout dhoilla endilla ki goijjé, tarif ókkol goijjé, mane Iran hamla gorí Iran uan borbad di félaiye, inor babote hoiyé. Ítar torfóttu aró hoódde añí uggwá lamba Prime Minister zibá Iranore hátiyar banaite no di, añí táki dile Irane nuclear hátiyar banaiyó no faribo en hoiyóre ítar torfóttu hoiyé. Kintu bái, Irane honóttu no hoó añára nuclear hátiyar banaiyum, Irane honóttu no hoó añára Irane nuclear hátiyar banai félaiyi. Toi bos Iranor mazé 60% uranium zin asé, zine nuclear banai fare, Iranottú ín asé de, buijjó né? Har ziyán ók, ítar torfóttu yián babote endilla hoiyé, kiyólla hoilé Donald Trump ítar mazé agreement goríbolla buli íta to razi ói giyé goi, ítattú ar boyan dibolla kessú nái. Íte furafuri kucíc gorér, ekká duikká hamla goríyore jong abar cúru ók. Toi bec kom óile moto Donald Trump ahéri foijjonto aiccé deal uggwá goríbolla. Íba zodi honó ekkán disturb ói zodi ar bañca gorí dile Netanyahur matá façi dibo botol mariyore. Yar din zin asé halot bekkún hóraf gorí dibo. Har ziyán ók, kintu ítar torfóttu tarif diye goijjé, ar íte hoódde mane nuclear hátiyar honóttu Irane banai no faribo, añí zetodin así etodin, en hoiyé ítar torfóttu. Te hás gorí zetó Iran loiyóre mane sinisar óibar deal uggwá óibar zetó beci hañsé aiccé, beci hañsé. Toi etún mazé Amerikaye zin ki asé, jet fighter jet asé, ín toiyari gorér. Europor ikká mane NATO lla, NATO ikká, Europor ikká mane fighter jet ín ki gorí félaibolla buli, dhahai félaibolla buli. Munnat mane Iran loi zodi agreement ói zagói, Iran loi honó ar honó ki nái, tension nái, tension nái dile zin batti hodin, alok hodin Iranolla buli hoiyóre zin military ar zin fighter jet ókkol, hátiyar ókkol Amerikaye Middle East or mazé loi zai thalaiye de asé. Toi ínore wapes Europor ikká, NATO r ikká, mane ki gorí félar, aní félaibolla buli toiyari gorér, en hoiyóre report or mazé lok age aní félar no hoó toiyari gorér de kiyólla hoilé uba agreement óiye de no, agreement óibar ahéri matát giyé de. Buijjó né, sign or giyé. Te hás gorí ore onora ót fora añí hotá hondilla gorí hoór ki ar ki. Te hás gorí dui decor agreement or mazé hámaká ekkán jinis tákibo, yían Strait of Hormuz ore kúli diya. Amerika ibá lok lagai dibo, kúla foribo, Iran ibá lok lagai dibo, kúla foribo, kintu hotá tákileyó onora sóo report mutabek Central Command ziyan asé US, ítara torfóttu hoiyé de añára Strait of Hormuz ore ziba lamat de bolok lagai de asé. Yar mazé añára ode ki gorí, añárar ham añára ode gorí, añára nozor rakír. Toi añára ode ziba ki asé bolok lagai de asé, ibare ek kinnan banaibálla buliyóre, maincé añára hás gorí de, añára biccác goríbálla buliyóre, Añára 130 sóman foijjonto jaáñsore wapes durai di félaiyi, zeéñttu bollok lagai, eéñttu e foijjonto hailla huán diye yían dóri no hoiya, guñça hoiye de ekkuare. Zeéñtte bollok ibá lagai, elóti e foijjonto 130 sóman foijjonto durai di, illa nuán foijjonto uore hamla goijjé añára. En hoiyé Amerikar torfóttu, hazi Amerika US Central Command or torfóttu officially report onora ziyán dekté siyan amma hoiyé. Tobe hazi deal ibá mehénnot beci soille, Pakistan beci mehénnot goijjé deal ibá bolla buli. Etolla buli agreement ibár nam Islamabad agreement óit fare en hoiyé hoiyé. Kende ze Amerika de Iranor mazé zibá deal óibo, ibáre Islamabad agreement hoiyóre dhaha zaibo, hoiyóre fura duniyar modde ekkán dhoóñr Pakistanor babote message fóñsibo. Kiyólla hoilé fura duniyar sobse dhoóñr dhoóñr diyan ekkán ekkán ducmon dec ettefak gorí faijje, mani mehénnot goijje. Tolla deal ibár nam, agreement ibár nam Islamabad agreement óibo en hoiyóre hoito sar. Azgiriyóre óite fare ibá haidda hailla. Endilla ekkán report ot malla hoó giyé de Geneva mazé óit fare en hoór. Mane ahére san Geneva t óibo, kintu mehénnot to Pakistanor mehénnot. Etolla buli Islamabad agreement no tákibo, kintu Switzerland ziyán asé yíanor Geneva mazé óit fare en hoiyóre yó kessú kulasa gorér. E hátta, ibá solodde hátta asé, ibá mazé ahére ahére óibo en hoór, hailla óileyo fare. Endilla yó report ókkol mazé dawa goré, kintu hañsé honó ekkán report mazé ín hoçé óibo, hoñtté óibo, hotúnot óibo, endilla ek target ge officially honó ekkán diya gorá no za, to China hondilla. Tobe házgiri zibá former defense minister of Israel zibá asé, Yoav Gallant, onora sino, itar uore to ICC court or torfóttun war crime lagai de, mane war crime goijjé de prime minister zendilla ita arrest goribar arrest warrant bair goijjé, ei Yoav Gallant italla arrest warrant bair goijjé. Onora sobai ita lamattun Eiccúr dólakka ziyán dhakka asé, onora sóita Twitter account mazé eiccúr fon leká lekí de, "Where is the uranium?" Uranium hoçé? Iranor uranium hoçé asé honikka hoi no fare. Amerika de Israele Iranor uraniumor uore nam dóri dóri Iranor nuclear banaibo hoiré gura jong, dui tin bar jong gori félai. Aijke hamla goijjé, hodin luksan tarar óiye, Iranor óiye, kintu uranium hoçé asé hoi no fare. Buijjó né? Etolla buli zodi mane deal ahéri ahéri óiye, itte mane uggwá ki goré de, manúcor guta mare de, uranium hoçé en gorí Amerika Israelore házir kiyólla hoilé, tara fura jong, fura fura jong solai de, dun luksan óiye de, uranium ore nela felaibo hoiyé gar guddai gorí, gar mane Amerika Israel hon tara ki goijjum Iranor uranium zin asé nela felai. En gorí gar guddai gorí goribo hoiyé to fura duniyar muúntu tara boyan ókkol diye bade hamla goijjé, hamla nakam óiye, hamla loiyé uranium hoçé hoiyé de no fare tara. Toi zodi mane deal ahéri ói zargói, uranium or honó hóbor uddú nai, etolla buli te fusár goré de uranium hoçé. Buijjó né? Házir to kintu guta mari hotte ben ahéri hotá onora buzai sai dile. Aicó biccác zaibar kessú nai. Aicó biccác zaibar kessú nai, kiyólla hoilé Amerika muúntu asé de yián. Buijjó né? Ar Irane yó Amerikare cúndor gorí zane. Ótolla buli óre ze honó ekkán bec kom óile mottor ze honó ekkán mane suta tuwai óre agreement ibá báñgi fare. Kiyólla hoilé onora hoibar Iranottún baró Amerika gorom, Amerikattú ar ehón Iran aró beci gorom óibo. Dekí ótolla buli óre mamela beca beci serious. Kintu tara jongor zoriya Israel Amerikar jongor duara fura duniyaiye monga ói zargói de, monga illa, illa duk far, waniyan tel gas monga ói zargói, tel gas monga óile to fottekkan sis monga ói zargói. Zina zoriya decor maincór duk, jong óile jongor mohómbe honó decor faida no táke. Onora hoi faro, jongor mohómbe hosé fálana decor faida óiye, en hoiyóre faida no, bekkúnor de luksan ói zargói. Jongor mohómbe duni decor luksan ói zargói. Te zina zoriya jong hodin ore bilkul support no goras, no goron sa. Te házir bái házir hobor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, ar bec kom óile onora comment or modde hoiba. Assalamu alaikum.